nice mi lick up pan. Samaya, yuh nuh know weh SYM mean? What is SYM? Hmm? It come like di moderator dem nuh know what is SYM. 'Cause it come like mi want, look yah now, all a di moderator dem SYM. Like unu nuh know weh name SYM, all a di moderator dem pon di live SYM. 'Cause unu nuh know weh SYM mean, so mi a tell unu seh SYM to unu, 'cause unu nuh know weh it mean. 'Cause mi nuh know weh it mean neither, yuh know. Mi nuh know weh it mean. Mi nuh know weh SYM mean, so like unu nuh know weh SYM mean. Mi nuh know, so unu SYM. Guys, mi nuh know weh SYM mean. Unu SYM. Girl, yuh suppose to hate bloodclaat mi, 'cause watch yah. Watch yah. No, but a true. Di moderator don't know what SYM mean, because everybody weh seh SYM, mi mute dem and di moderator nuh mute dem. So, mi a tell di moderator seh SYM. Mi a tell him fi SYM. Mi a tell him fi SYM, dem go Google weh it mean. 'Cause mi nuh know weh it mean neither. Send mi di request, dirty gyal. Dirty big toe bloodclaat gyal. Mi nuh know weh it mean. If yuh waan tell mi weh it mean, tell mi weh it mean, 'cause mi nuh know. Mi